La porte de la villa s'ouvrit dans un craquement sinistre. Comme si le vent de la Méditerranée conspirait pour annoncer l'orage. Calista se tenait là. Silhouette frêle contre la lumière déclinante du soleil couchant sur la Costa Brava. Ses yeux marron noyés de larmes qui traçaient des sillons sur ses joues pâles. Amy. Reste. Ou pars. Mais ne me laisse pas seule avec ce vide qui m'engloutit. Murmura-t-elle d'une voix brisée, tendant une main tremblante vers l'inconnu qui venait d'arriver. Amy sentit son cœur se serrer. Un pincement inexplicable face à cette femme qu'elle ne connaissait que par les annonces en ligne. 25 ans. Orpheline d'un petit village catalan. Elle avait répondu à l'offre d'emploi sans réfléchir, garder la maison d'une artiste parisienne en exil volontaire à Lloret de Mar. Mais ce premier regard, chargé d'une douleur si palpable, la cloua sur place. La villa, perchée sur les falaises escarpées, dominait l'océan comme un gardien jaloux. Ses murs ocre léchés par le sel marin. Ses jardins envahis de bougainvilliers en fleurs malgré l'automne naissant. L'air embaumait le thym sauvage et l'iode. Un parfum qui promettait l'évasion mais qui, ce soir-là, portait l'odeur âcre de la solitude. Je suis là pour veiller sur votre maison, madame, répondit Amy d'une voix douce. Presque un chuchotement. En posant son sac de voyage usé sur le seuil de pierre. Calista. 30 ans à peine. Avec ses cheveux noirs cascadant en boucles indisciplinées sur ses épaules nues. Esquissa un sourire amer. Appelez-moi Calista. Et cette maison. Elle n'est qu'un mausolée pour mes rêves brisés. Elle s'effaça pour la laisser entrer. Et Amy franchit le seuil, ignorant que ce pas l'amènerait au bord d'un abîme. La première nuit fut un tourbillon de silence pesant et de confidences avortées. Amy, installée dans une chambre exiguë au rez-de-chaussée, entendait Calista arpenter les couloirs du premier étage, ses pas nus résonnant comme des sanglots étouffés. Le lendemain matin, alors que le soleil catalan perçait les volets persiennes, Amy prépara un petit déjeuner simple, du pain croustillant de la boulangerie du village, des figues fraîches et du café noir, fort comme l'amertume qui planait dans l'air. Calista descendit. Enveloppée dans un kimono de soie fanée, ses yeux cernés trahissant une nuit sans sommeil. Vous n'avez pas à faire cela ? Dit-elle en s'asseyant à la table de marbre de la cuisine. Mais son ton manquait de conviction. Amy haussa les épaules, ses yeux verts pétillants d'une détermination tranquille. C'est mon travail. Et puis, ici, tout semble si fragile. Elles parlèrent alors, pour la première fois vraiment. Calista était une peintre, revenue en Espagne après des années à Paris, fuyant un scandale artistique, une exposition ratée, un amour perdu, des murmures de trahison dans les salons mondains. J'ai tout quitté pour peindre la mer, pour trouver la paix, avoua-t-elle, ses doigts fins traçant des motifs invisibles sur la table. Mais la mer est cruelle. Amy. Elle emporte tout. Amy écouta, fascinée par cette femme qui semblait sortie d'un tableau de Matisse, courbe gracieuse, peau olive hâlée par le soleil méditerranéen, un rire rare mais éclatant comme une vague. Originaire de Barcelone, Amy avait grandi dans l'ombre des Ramblas, élevée par une tante stricte après la mort prématurée de ses parents. Elle avait appris à lire dans les ombres des cathédrales gothiques, à survivre en vendant des fleurs aux touristes. La paix. C'est un luxe que les pauvres comme moi ne se permettent pas, répondit-elle avec une pointe d'humour noir. Mais je sais ce que c'est que de porter le poids des absents. Les jours suivants s'écoulèrent dans une routine douce amère. Amy s'occupait de la villa avec une efficacité discrète, balayer les terrasses envahies de feuilles mortes, arroser les rosiers grimpants qui escaladaient les murs comme des amants désespérés,
Préparer des paellas aux saveurs de safran et de citron vert. Calista, elle, peignait dans son atelier au dernier étage, une verrière donnant sur l'horizon infini. Parfois, Amy montait avec un plateau de thé à la menthe, et elle s'asseyait sur le sol taché de peinture, à regarder les toiles inachevées, des vagues tumultueuses, des corps entrelacés dans des teintes de bleu et de chair, des portraits d'ombres féminines qui semblaient hurler leur solitude. C'est lors d'une de ces après-midi pluvieuses que la première étincelle jaillit. La pluie martelait les vitres, transformant la Costa Brava en un tableau impressionniste flou. Calista, frustrée par une toile récalcitrante, jeta son pinceau par terre. C'est futile. Tout est futile, s'exclama-t-elle, les larmes aux yeux. Amy, agenouillée pour ramasser l'outil, leva la tête et croisa son regard. Sans un mot, elle prit la main de Calista, la posa sur sa joue. Non, murmura-t-elle. Vous peignez l'âme, Calista. Et l'âme, elle est belle, même dans la tempête. Le silence qui suivit fut électrique, chargé d'une tension palpable. Calista se pencha, ses lèvres effleurant celles d'Amy dans un baiser hésitant, timide comme un premier rayon de soleil après l'orage. Ce baiser fut le début d'une danse dangereuse. Les nuits devinrent des refuges secrets, sous les draps de lin froissé. Leurs corps s'entremêlaient dans une urgence fiévreuse, explorant les contours de l'autre avec une tendresse infinie. Calista, avec sa grâce parisienne, murmurait des poèmes de Baudelaire à l'oreille d'Amy, tandis que celle-ci, terrax en grave terre et passionnée, traçait des cartes imaginaires sur la peau de sa maîtresse avec ses doigts calleux. Tu es ma mère, Amy, soufflait Calista dans l'obscurité. Calme et sauvage à la fois. Elle riait, pleurait, s'aimait avec l'intensité des amours volés, ignorant le monde extérieur qui grondait comme un orage lointain. Mais la villa, avec ses secrets enfouis dans les murs centenaires, gardait ses propres murmures. Un soir, alors qu'Amy rangeait la bibliothèque, elle tomba sur une lettre jaunie, cachetée d'un sceau brisé. Les mots, écrits d'une main masculine ferme, parlaient d'un père absent, d'un héritage contesté, d'une fille qui avait fui Paris pour échapper à un mariage arrangé. Calista, ma fille, reviens avant qu'il ne soit trop tard, implorait la missive. Amy referma l'enveloppe, le cœur serré, se promettant de ne pas trahir la confiance naissante. Pourtant, une ombre planait déjà, le père de Calista, un industriel catalan rigide, exilé en France pendant des années, allait bientôt revenir. Et avec lui, le chaos. Les semaines passèrent dans une bulle fragile. Elle marchait sur la plage au lever du soleil, pieds nus dans le sable froid, ramassant des coquillages iridescents comme des promesses. Calista apprit à Amy les subtilités de la peinture, ses mains guidant celles de la jeune femme sur la toile vierge. Regarde. Ici. C'est la courbe de ton cou, disait-elle en traçant une ligne fluide. Amy, rougissante, répliquait par des dîners improvisés sous les étoiles, gazpacho glacé, jambon ibérique tranché fin, vin rouge de Priorat qui réchauffait leurs veines. Leur amour grandissait, raciné dans le sol aride de la Costa Brava, nourri par les vents salés et les légendes locales de Amante maudite. Pourtant, les fissures apparurent subtilement. Calista recevait des appels nocturnes, sa voix se faisant distante, ses yeux fuyant ceux d'Amy. C'est rien. Juste des affaires de famille, minimisait-elle. Mais Amy,
intuitive comme les chats errants du village, sentait le mensonge comme une épine sous la peau. Une nuit. Après un corax en grave corps particulièrement intense, Calista se confia enfin, « Mon père. Il veut que je rentre. Il dit que cette vie d'artiste est une folie. Que je dois épouser un homme respectable pour sauver l'honneur familial. » Amy, blottie contre elle, sentit un froid l'envahir. « Et toi? Qu'en penses-tu » Calista hésita, ses doigts s'emmêlant dans les cheveux d'Amy. « Je pense que je t'aime. Mais l'Espagne? Amy. Elle dévore ses filles. Le destin, cruel comme un taureau dans l'arène, frappa à la porte un matin d'octobre venteux. La cloche de la villa retentit, grave et impérieuse. Calista, pâle comme un spectre, ouvrit la porte pour révéler un homme d'une soixantaine d'années. Costume impeccable malgré la poussière de la route. Cheveux poivre et cils impeccablement coiffés. « Père » murmura-t-elle, la voix étranglée. Il entra sans un regard pour Amy, qui se tenait en retrait dans la cuisine, cœur battant. « Calista, ma fille. Il est temps de mettre fin à cette mascarade. » Le père de Calista, don Raphaël, s'installa dans la villa comme un conquérant reprenant son territoire. Ses valises de cuir usé, remplies de dossiers légaux et de souvenirs parisiens, envahirent l'entrée, chassant l'odeur de jasmin par celle du tabac froid et du vieux chêne. Homme forgé dans les usines textiles de Barcelone, il avait bâti un empire en France pendant l'exil franquiste, revenant maintenant pour sauver sa fille unique d'une vie qu'il jugeait dissolue. Ses yeux, d'un gris acier, scrutaient tout, les toiles inachevées de Calista, les traces de sable sur le sol, et surtout Amy, qu'il toisa comme une intruse. « Qui est cette ? » Personne, demanda-t-il d'un ton glacial, en s'asseyant dans le salon aux meubles provençaux fanés. Calista, les mains tremblantes, s'assit en face de lui. Amy est ma gouvernante. Père. Elle veille sur la maison pendant mes absences. Un mensonge pieux, qui fit rougir Amy jusqu'aux oreilles. Elle hocha la tête en silence, servant du thé avec une raideur qu'elle ne se connaissait pas. Don Raphaël but une gorgée, son regard perçant la transperçant. Une gouvernante? Dans cette maison qui crie la paresse? Calista, tu dois rentrer à Paris avec moi. J'ai arrangé un rendez-vous avec Henri, le fils de mon associé. Un homme solide, qui te remettra sur le droit chemin. Les jours suivants furent un supplice masqué en routine. Don Raphaël transforma la villa en quartier général, appels interminables à ses avocats. Repas formels où il disséquait la décadence de l'Espagne post-franquiste, toisant Calista comme une enfant récalcitrante. Amy, reléguée à des tâches invisibles, lavait la vaisselle en écoutant les disputes étouffées. Tu as fui ton devoir? Calista. Pourquoi? Des couleurs sur une toile? Une vie de bohème qui te mènera à la ruine. Calista. Autrefois si vibrante, se recroquevillait, ses yeux cherchant Amy dans l'ombre comme un phare dans la brume. Leur amour, jadis libre comme le vent marin, devint un secret fiévreux. Elle se volait des moments volés, un effleurement dans la buanderie, un baiser furtif derrière les rideaux du salon pendant que don Raphaël sirotait son cognac. Je ne peux pas partir sans toi, chuchotait Calista, ses lèvres contre l'oreille d'Amy, lors d'une nuit où elle s'échappa dans sa chambre. Amy, serrant son corps contre le sien, sentait la peur la ronger. Et si on fuyait? Vers le sud? Vers Valence? Ou même Gibraltar? Mais Calista secouait la tête,
Les larmes coulant. Il me tient par l'héritage? Amy. La villa. Mes toiles. Tout. Et toi? Qu'adviendrait-il de toi? La tension culmina lors d'une soirée orageuse, typique de la Méditerranée automnale. La pluie fouettait les fenêtres. Et don Raphaël, après un dîner tendu arrosé de vin de Tarragona, lâche à la bombe. J'ai vendu la villa. Calista. Pour payer tes dettes d'artiste. Tu rentres demain. Le silence qui suivit fut assourdissant, brisé seulement par le tonnerre. Calista se leva d'un bond, son visage déformé par la fureur. Vendu? Sans me consulter? C'est ma maison. Terre. Mon refuge. Don Raphaël. Impassible. Répliqua, ton refuge? C'est une prison dorée pour une âme perdue. Et cette gouvernante. Je sais ce qui se trame ici. Des rumeurs du village? Des regards indiscrets. Tu déshonores notre nom. Amy. Qui servait le dessert dans l'ombre? Sentit le monde s'effondrer. Les rumeurs? Les commérages des pêcheurs de l'Auray? Qui avaient vu leur promenade main dans la main? Son cœur se mit à cogner. Un tambour de guerre. Calista. Les yeux flamboyants. Défendit farouchement, Amy n'est pas une ombre. Père. Elle est. Tout. Mais don Raphaël. Avec un ricanement froid. Balaya l'air de la main. Tout. Une paysanne catalane? Ridicule. Demain. Tu pars. Et elle? Qu'elle retourne à ses fleurs fanées. Cette nuit-là, la villa fut un champ de bataille intérieure. Calista rejoignit Amy dans sa chambre, fermant la porte à clé. Elles s'aimèrent avec une urgence désespérée, corps et âme fusionnant dans un tourbillon de sueur et de murmures. Je te choisis. Toi. Alta Calista. Ses ongles s'enfonçant dans le dos d'Amy. Mais au matin, la réalité frappa comme un raz-de-marée. Don Raphaël, déjà en costume, attendait dans l'entrée, un billet d'avion à la main. Viens. Calista. L'avion pour Paris décolle à midi. Amy. Les yeux rougis. Aida à faire les valises en silence. Son monde se fissurant à chaque pli de tissu. Calista. Déchiré. Lui glissa un mot dans la poche, attends-moi. Je reviens. Mais au moment du départ, sous le porche ruisselant de pluie fine, don Raphaël posa une main possessive sur l'épaule de sa fille. Adieu. Mademoiselle. Lança-t-il à Amy d'un ton condescendant. La voiture s'éloigna sur la route sinueuse. Poussière ocre soulevée comme un voile de deuil. Laissant Amy seule face à une villa vendue. Un amour trahi par le sang. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur. Amy. Forcée de quitter les lieux par les nouveaux propriétaires, un couple anglais friand de vues panoramiques, erra dans l'Auray de Mar comme un fantôme. Elle reprit son ancien job chez une fleuriste, arrangeant des bouquets de glaïeuls et de roses thé. Mais chaque pétale lui rappelait la douceur de la peau de Calista. Les lettres arrivèrent sporadiquement, d'abord des mots d'amour enflammés, postés de Paris, promettant un retour imminent. Mon père cède. Amy. Bientôt. Nous serons libres. Puis. Les silences s'allongèrent. Les enveloppes se firent rares. Remplacées par des excuses laconiques, les affaires le retiennent. Patience. Ma mère. Amy. Rongée par le doute. Commença à peindre en secret, utilisant les restes de toile de Calista qu'elle avait sauvés.
Ses traits étaient maladroits, mais chargés d'émotions, des vagues déchaînées. Des silhouettes enlacées sous la lune catalane. Le village, avec sa compassion bourrue, murmura des encouragements. L'amour vrai, il revient toujours, comme les mouettes après la tempête, lui dit la vieille Rosa, la boulangère. Mais Amy, au fond d'elle, sentait la trahison se lever. Un serpent froid. Un soir de novembre, alors que le Mistral balayait la côte, une lettre arriva enfin, cachetée d'un sceau inconnu. Les mots, tracés d'une main hésitante, la firent chanceler, Amy. Pardonne-moi. Père a tout arrangé. Le mariage est pour bientôt. C'était un rêve. Un interlude. Oublie-moi. Le papier tomba de ses mains. Et Amy s'effondra sur le sable. Les vagues léchant ses larmes comme une consolation muette. La trahison, aiguisée comme un couteau andalou, lacéra son cœur. Calista avait choisi le sang, l'héritage, la sécurité parisienne. Leur amour n'était qu'un tableau éphémère, effacé par les conventions. Pourtant, dans la douleur, une flamme persista. Amy, refusant de sombrer, décida de peindre son histoire. Elle contacta une galerie à Barcelone, envoyant ses toiles anonymes. La fille de la mer s'intitula la série, des couleurs vives, des formes entrelacées, un cri muet contre l'oubli. Les critiques, surprises par cette voix nouvelle, émergente des profondeurs catalanes, parlèrent d'une poésie brute, imprégnée de sel et de désir. Amy, sous le pseudonyme de Mar, devint une sensation discrète, son art un baume sur les plaies. Mais le destin, ce farceur méditerranéen, n'en avait pas fini. 6 mois plus tard, lors d'une exposition à Gérone, une silhouette familière apparut dans la foule. Calista, plus pâle, les cheveux coupés courant un carré sévère, fixait l'étoile avec des yeux écarquillés. Amy, murmura-t-elle en s'approchant, la voix chevrotante. Don Raphaël était mort subitement, d'une crise cardiaque dans son bureau parisien, laissant un testament contesté, des dettes enfouies. Le mariage avorté. Henri s'était révélé un coureur de dot. Et Calista, libérée mais brisée, avait fui à nouveau vers l'Espagne, guidée par un instinct primal. La galerie de Gérone, nichée dans une ruelle pavée du quartier juif, bourdonnait d'un public cosmopolite, critiques parisiens en écharpe de laine, artistes locaux aux barbes hirsutes, touristes éblouis par les arches gothiques. L'étoile de Mar dominait l'espace, illuminée par des spots doux qui faisaient danser les bleus cobalt et les ocres chauds. Calista, enveloppée dans un manteau noir trop grand pour sa silhouette amaigrie, errait d'une œuvre à l'autre comme une âme en peine, ses doigts effleurant les cadres comme pour toucher un fantôme. Chaque coup de pinceau criait leur histoire, la courbe d'une hanche évoquant leur nid volé. Une vague déferlante rappelant le baiser sous la pluie. Lorsque leurs regards se croisèrent enfin, le temps suspendit son vol. Amy, en robe simple de lin blanc, ses cheveux châtains relevés en chignon lâche, se tenait près de la sortie de secours, discutant avec le galeriste. Calista s'avança, hésitante. Son parfum de lavande et de regret précédant ses pas. Ces tableaux. Ils sont à toi. N'est-ce pas, murmura-t-elle. La voix rauque d'émotion. Amy se figea. Son cœur un tambour affolé. Oui.
Pour ne pas t'oublier. Le silence s'étira, chargé de non-dits. Jusqu'à ce que Calista tende une main tremblante. Amy. J'ai tout gâché. Elles sortirent dans la nuit fraîche de Gérone. Les rues illuminées par des lanternes tamisées. L'air rempli de l'odeur de châtaigne grillée des vendeurs ambulants. Assises sur un banc près de la cathédrale. Sous le regard indifférent des gargouilles de pierre. Les mots jaillirent comme un torrent. Calista raconta tout, la pression de Don Raphaël. Mourant mais tyrannique jusqu'au bout. Les mensonges pour apaiser sa conscience. Le mariage forcé qui n'avait duré qu'une lune de fiel. Henri était un poison. Amy. Froid. Calculateur. Mais toi. Tu étais la vie. Amy écouta. Les larmes coulant silencieusement. Mélange de colère et de tendresse refoulée. Tu m'as trahi. Calista. Ton mot. Il m'a tué un peu. La réconciliation fut lente. Comme un lever de soleil sur la mer. Elles passèrent la nuit à errer dans Gérone. Main dans la main. Évitant les regards curieux. Calista avoua son retour en Espagne pour racheter la villa. Utilisant l'héritage contesté pour la reprendre aux Anglais insipides. C'est notre maison. Maintenant. Si tu veux bien y revenir avec moi. Amy hésita. Son indépendance durement gagnait les expositions. Les commandes qui affluaient la rendant prudente. Et si le passé nous rattrape? Ton père est parti. Mais ses ombres persistent. Calista, serrant sa main, répondit avec une ferveur presque religieuse, alors nous les affronterons ensemble. Comme des amantes? Pas comme des ombres. Le retour à l'orée de Mar fut un pèlerinage chargé de symboles. La villa, rénovée mais fidèle à elle-même, les accueillit avec ses murs ocre réchauffés par le soleil d'hiver. Les bougainvilliers avaient fleuri à nouveau. Rose vif contre le ciel azur. Comme un clin d'œil du destin. Amy et Calista repeignirent l'atelier ensemble. Leurs coups de pinceau se mêlant en un ballet créatif, les vagues d'Amy. Brutes et passionnées. Fusionnant avec les courbes élégies de Calista. Fluides et mélancoliques. Leur amour renaquit. Plus mature. Ancré dans la vulnérabilité partagée. Les nuits étaient des symphonies de rires et de soupirs. Les jours des promenades sur la plage. Où elle ramassait des galets polis par l'océan. Chacun gravé d'un serment muet. Mais le conflit couvait encore. Sous la forme d'un fantôme légal. Les notaires de Don Raphaël contestèrent le testament. Révélant des clauses cachées, la villa ne reviendrait à Calista qu'à condition d'un mariage respectable. Pire. Un cousin ambitieux, neveu de Raphaël, lança une bataille judiciaire, accusant Calista de conduite immorale basée sur des rumeurs villageoises amplifiées. Les journaux locaux, avides de scandales, titrèrent « L'héritière perdue, amour ou folie à la Costa Brava ». Calista, assaillie par les appels des avocats, se replia dans sa coquille, doutant à nouveau. Et si c'était un signe? Amy. Si notre amour est maudit? Amy. Loin d'être une fragile fleur, prit les rênes. Elle contacta une avocate féministe de Barcelone. Une femme au franc-parler qui avait défendu des causes LGBT dans les années folles de la transition. L'Espagne a changé. Mesdames. Gronda-t-elle lors de leur rendez-vous dans un café enfumé du Born. Le franquisme est mort, l'amour? Non. Ensemble. Elles compilèrent des preuves, les lettres d'amour de Calista. Les toiles témoins de leur passion. Les témoignages des villageois comme Rosa la boulangère. Qui jura sur la Vierge, ces deux-là? C'est du vrai? Pas du vent. Le procès?
Un mélodrame judiciaire dans les tribunaux de Gérone devint un symbole, la vieille Espagne patriarcale contre la nouvelle. Fluide et inclusive. Le jour du verdict approcha comme un orage d'été. La cour. Une salle au plafond voûté imprégnée d'histoire. Bruissait de murmures. Le cousin. Costume gris et sourire carnassier. Dépeignit Calista comme une déviée parisienne corrompant l'honneur familial. Calista. Pâle mais droite. Témoigna d'une voix ferme, mon père m'a aimé à sa manière. Mais il m'a étouffé. Amy m'a libéré. Notre amour n'est pas un scandale, c'est une renaissance. Amy, appelée à la barre, parla de ses origines humbles, de la villa comme un sanctuaire partagé. Nous ne volons rien, monsieur le juge. Nous réclamons juste le droit d'exister. Le juge, un homme d'une cinquantaine d'années aux lunettes cerclées d'or, rendit son verdict après une délibération tendue, la villa à Calista. Sans condition. Les rumeurs balayées comme des feuilles mortes. La salle explosa en applaudissements discrets. Et dehors, sous un ciel limpide, Amy et Calista s'enlacèrent, riant et pleurant à la fois. Nous avons gagné, souffla Calista, ses lèvres contre celles d'Amy. Mais la victoire était douce amère, le cousin, humilié, propagea des poisons dans la presse, forçant Calista à affronter ses démons intérieurs. De retour à la villa, elles organisèrent une exposition privée, leur toile jointe, un dialogue visuel de leur odyssée. Les invités artistes, amis du village, même l'avocate vinrent en nombre, toquant des verres de cava sous les étoiles. Calista leva son verre, à l'amour qui défie les tempêtes. Amy, radieuse, ajouta, et aux femmes qui peignent leur propre destin. Cette nuit-là, leur union fut scellée non par des vœux légaux, mais par une toile collective, deux silhouettes enlacées face à la mer infinie. Symbole d'une résilience éternelle. Pourtant, la paix fut éphémère. Des mois plus tard, une lettre anonyme arriva, des photos volées de leurs étreintes sur la plage, menaçant un chantage. Le cousin? Un ancien amant jaloux de Paris? La peur ressurgit. Mais cette fois, unies, elles affrontèrent l'ombre. La menace plana comme un nuage noir sur leur horizon reconquis. Les photos, granuleuses mais accusatrices, montraient Amy et Calista enlacés sur la plage au crépuscule. Leurs corps illuminés par les derniers rayons. Un moment d'intimité volé devenu arme. La lettre, tapée à la machine, exigeait une rançon modeste de quoi sauver l'honneur sous peine de publication dans la presse People de Barcelone. Calista, découvrant l'enveloppe glissée sous la porte, blêmit. Pas encore. Amy. Pas après tout ça. Amy, pragmatique, serra ses mains froides. Nous ne paierons pas. Nous combattrons. L'enquête qu'elles menèrent fut un thriller intime, digne des polars noirs de Vasquez Montalban. Elles fouillèrent les archives du village, interrogèrent discrètement les pêcheurs qui avaient vu des étrangers rôder. Rosa, la boulangère, se rappela un homme en imperméable, photographiant la villa de loin. Il puait le cigare français. Ma fille. Calista, le cœur serré, reconnut la description, un ancien assistant de galerie parisien. Un certain Lucien, qu'elle avait éconduit des années plus tôt. Jaloux, il avait suivi ses traces jusqu'en Espagne, allié au cousin pour un coup bas. Confrontées à la trahison, elles décidèrent de contre-attaquer avec finesse. Amy, utilisant ses contacts artistiques,
organisa une performance publique à Lorey, une installation sur la plage, ou des projections des photos anonymisées, transformées en abstraction poétique dialoguaient avec leurs toiles. L'ombre de l'amour s'intitula l'événement, attirant médias et curieux. Au cœur de l'installation, Calista lut un manifeste: ces images ne sont pas des chaînes, elles sont des témoignages. Notre amour n'est pas à vendre, pas à cacher. Il est lumière, mer, vent. La foule, émue, applaudit, les journaux titrèrent sur l'art qui défie le chantage, forçant Lucien à se démasquer dans une confession larmoyante à la police. Le cousin, impliqué, fut déshérité publiquement par les notaires, fuyant en disgrâce vers Madrid. La villa, enfin libérée, devint un havre béni. Amy et Calista y vécurent des saisons entières, printemps fleuri de projets communs, été brûlant de passions renouvelées, automne mélancolique de réflexions partagées, hiver cosy de lecture au coin du feu des romans de Colette, bien sûr, qui chantait l'amour féminin avec une élégance française. Leur relation, affinée par les épreuves, fleurit en un partenariat profond. Calista exposa à Paris, emmenant Amy comme muse et co-créatrice. Amy, encouragée, ouvrit un atelier à Barcelone, enseignant l'art aux jeunes catalanes orphelines comme elles l'avaient été. Le climax de leur histoire survint un soir d'été, 2 ans après le verdict. Sur la même plage où les photos avaient été prises, sous un ciel étoilé comme un manteau de velours, Calista s'agenouilla non avec une bague, mais avec une toile roulée. Amy, ma mère, ma tempête, veux-tu peindre le reste de nos jours avec moi? Amy, larmes aux yeux, déroula la toile, leurs portraits entrelacés, entourés de vagues éternelles. Oui. Pour toujours. Leur baiser, scellé par le bruit des vagues, fut un hymne à la résilience. La fin n'était pas un happy end hollywoodien, mais une humanité profonde, tissée de cicatrices et de joie. Calista, guérie de ses fantômes paternels, fonda une fondation pour artistes LGBT en exil, honorant les ombres de Don Raphaël par une rédemption créative. Amy, épanouie, devint une voix majeure de l'art catalan, ses œuvres exposées de Madrid à Marseille. Ensemble, elles défiaient le monde, 2 femmes, amoureuses, fortes, ancrées dans le sel de la Méditerranée. Et la villa, perchée sur ses falaises, veillait sur elle comme une gardienne bienveillante, ses murs murmurant désormais des histoires d'amour victorieux. Pas de perte. Dans le vent salé, on entendait encore l'écho de leur rire. Un legs éternel à la Costa Brava.